Monna ke nku o llela teng. Koša go tšwa kutung ya dipelo tša banna ba diatla tša go gamathela madi. Marapo a thuthumelang ke bjang ge bo bona sesasedi. Ba tuntetša mahloko gare ga tša go galaka. Tša bona dintho di garoša namana tša mmele. Ao hle mošimanyana aka. A go hlokagale go fihla dillo le mahloko gare ga leswiswi la bošego gare bja marega. E šita le bagale ba na le mafokodi. Ke go adima tšaka ditsebe ge lefase le thiba tša lona ka šupa baloi. Ge o ikwanke go ledimo le legolo la bogale ka gare ga gago, ke go adima sefuba sa ka. Go nyorelela metsi fula ao a imelago mahlo a gago. Bohloko ke mpholo ngwanaka. Bodumelle go ela o tla humana khomotšo. Ke go nea ya ka pelo. Go go gopotša gore lerato le a go tshwanela. Le kakatlele ka tšepedi diatla. O eme o ketekenke lesea ge le bona mmagolona. O se swabišwe ke go kgangwa ke lethabo. Ke go adima maswafo a ka. Ge o ikwanke o rwele dithaba ka dikgara. Nke o rwele bophara bja lefase ka bagetla. Kholofelo le tshepo di go furaletše. Bophelo bo rata go ka go phonyoga. Lefase le go ntšheditše a dikete pula. Ba kgauswi le ya gago pelo ba go hlapa diatla. Diatla tše tša ka ke gae. Ke tla go phumula megogo ya lekgono le mekgeledi ya maloba le maabane. E tshwa bohloko o tla humana khutšo le khomotšo.